So zuŋɔ ti kuriti yaɣiya ti saviɣu ni. Nabi ti kuriti yaɣiya ti saviɣu ni. So ti ko yɛn warigila vuɣu maa ka gari. Ʒii maa ni kuli nyɛ shɛm bala afi ka grown babe start. Thank you so much for listening. Once again, it's your most powerful, your most listened station right here, 99.1 FM, Voice of Sankara Yele, Dasuma Radio for you. You know. Adam Mustafa once again is my name. That's okay. That's okay. That's okay. Yes, and of course, the station is Dasuma Radio as earlier on stated, and the frequency is 99.1 FM. We say in the name of Allah, the beneficent, the merciful, master of the universe, thee alone we worship and thee alone we ask for help. We pray him to guide us to the straight path, the path of those that he has bestowed his blessings on, not the path of those who earn his anger. Thank you so much for making us number one. That's okay. That's okay. That's okay. Yes, I've a ground about started. You know. It's Bewa Street Drive. We keep driving you around the city of Sankara Yele. Yendi, to be precise. Din nyɛ shɛm bala a bi yirigimi gbaai, a mi bi birimmi gbaai. Zaɣ suŋ, zaɣ maŋli, zaɣ kubili maa ka a ku gbubi maa. Dini n-nyɛ 99.1 FM ka ti yɛli a ya Dasuma Radio. Baŋ maa nyɛla 99.1 FM ka teesa maa nyɛ Dasuma Radio ka ti taachi nyɛ Voice of Sankara Yili. Dini n-nyɛ Sankara Yili yee. Program maa nyɛ Gbewaa Street Drive, you know, ka n na kuli duhiri a gindi Naya Sankara Yili n-ginda. Di yi tooi bela ni zaŋ a chaŋ luɣ shɛli polo din tu ni a nya bin suma da. Naawuni gaafara ka a gba kurim pii ka nyili nyina. Amaa mi kurim pii ka nyili nyina yɛtɔɣa, you know. So a lihi a daagogo ti ni ʒi saha shɛli ŋɔ, din yɛla ni 48 minutes di yaɣila kuriga ata. Lala ka ti yɛn vu ʒii maa hali ni kuriga anu yi ti yaɣi mini ti pihita. Nimaani ka ti yɛn zaŋ a chaŋ City FM, our affiliate, nti deei lahabali tula din yɛn yina. Ma zuŋɔ bi read budget, but di tooi bela niŋ ma tɔɣino, we'll be rolling on, we'll be rolling on, you know. Din nyɛ shɛm m-bala. Ʒii maa first segment maa gariya. This is the first segment of the show, Gbewaa Street Drive, you know, ka ti yɛn kana ti zaŋ ti motivational speech n-zaŋ li jɛla, ti yi zaŋ li ti a na. Then di yi tooi bela drive question nyɛla din yɛn kana, a ni mi ka ti pun niŋdi li shɛm la. Zuŋɔ freestyle session kani because ti ka any artist on the freestyle session of Gbewaa Street Drive. Zuŋɔ freestyle session maa bɛ n kana. So ti kɔhi vula ʒii maa chaŋ ti taɣi Naawuni gaafara din ŋme kaman 4:45 di yi ti chɛ kaman 15 minutes to 5. Lala saha maa ka ti yɛn chaŋ ti kpuɣi niŋ ma tɔɣino ti ni zaŋ ti lahabali shɛŋa din yina ti lahabali churi puuni sɔŋ. Maa mi zuŋɔ budget yɛtɔɣa ka a boli na ka ti nya a yɛn zaŋ pahigu shɛli zaŋ ti ti. So ka so n-yɛn yɛl a ni ti tuma yaɣiya. Zuŋɔ tuma yaɣiya pam, di zuɣu ti kuriti yaɣiya ti saviɣu ni. Once again, n yuli m-booni Adam Mustapha boli ma Afa staff ka n feeli. Dasuma Chief Imam ka n deegi. So di nyɛ shɛm bala. That's just by the way. That's just by the way. So amaa ma ti sa yɛli yɛtɔɣa zani soli. Naawuni gafara ka labina ni ti wɔrigi vuɣu maa. Today we'll be telling you something about women and five daily prayers. N sa pun yɛli a li sɔhi maa ka bɔri ni n labi yɛli a li zuŋɔ. N ni daa pun yɛli di yɛtɔɣa biɛlifu zaŋ ti a, zaŋ chaŋ ti daamiliya ni niŋbu polo. Zuŋɔ, n yɛl a mi women and five daily prayers. Hello everybody once again. You know, after my survey, you know, maa mi survey yɛtɔɣa, ti ni niŋ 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 ti survey nima n-gili communities Dagbaŋ zaa. Doo ka Dagbaŋ zaa, amaa Dagbaŋ yaɣ shɛŋa ti ni niŋ ti survey nim gili. We realize that, we observe that 99% paɣaba n yɛrila bipuɣinsi ban be biɛhigu puuni 99% n zooi pam ka bi tooi puhiri jiŋli 99% n mi Naawuni. Maa mi niriba bi mi Naawuni o bi puhiri jiŋli. Niriba bi mi Naawuni o bi chani church. To a nyɛ so o bi chani church o mi bi puhiri jiŋli. So bo wula ka ti yɛn bola? I realize that 99%, 99% of paɣaba ban be biɛhigu puuni n yɛrila bipuɣinsi bi bi puhiri jiŋa. Bo lee lee tahili yɛtɔɣa m-bala. Di ŋmanila this time around ti paɣaba zaŋla life ŋmɛbu, ti bipuɣinsi zaŋla life ŋmɛbu, ti ŋmɛm live, yimiyana ka ti ŋmɛ live, din ka ti bɔri gari Naawuni. Ti yula ni ti ŋmɛ live, ti yumi ni ti ŋmɛ live n-gari Naawuni. A nyaya bɛ o? So a yi nyami yɛla maa bɛ n-chani viɛnyɛla, yɛla maa bi chana, a ni wali n-je yɛla maa bɛ n-chaŋ, a ni yɛli, a kɔŋ yɛlimi hali ka a nini ti kom ti naai. Bɛ Naawuni gaafara, sali sula buɣisibu ka Naawuni tumdi o tuma. Ti ni ni buɣisi bɛ ka chɛ tuma maa niŋ Naawuni nuu ni. Naawuni mali n-ti zaa. You know. Hali ti pirinim ŋɔ pirigili pam beni bɛ bi mi janaba kom subu. O ni yɛn su janaba kom shɛm o bi mi. O ni yɛn yɛli shɛm ka kpe nti su janaba kom o bi mi li. O mi bi chɛ bini maa niŋbu. Ka bini yɛn niŋdi ka kom bi sura mi yɛtɔɣa baya. A kochuo, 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 kochuo. O bi mi kochuo subu. Maa mi kochuo, janaba kom din kaman boli kochuo. A nya a bi kpe o, ka yi naai ka su yi ku kpe o. To nyin ni mi li subu maa, ŋun bi mi li subu, o ku nyɛla bi kpe o, amaa o bi mi janaba, bɛ ni suri janaba kom subu. O bi mi, o mi bi mi ko shɛli din suri janaba kom. Yɛtɔɣa m-bala. Ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa m-bala. Masa yɛla zaŋ guli ninsal pam, Naawuni di chɛ ka ti kpi, domin ti ni kpi, Naawuni di chɛ ka ti kpi ni dimbɔŋɔ. Yɛtɔɣa m-bala. Even though hali adiini ti ti soli, di ti ti paɣaba soli ni bɛ jiŋ puhibu yiŋa, di ŋmanila dini n-zooi ni biringi yɛltɔɣa ŋɔ daliri nyɛla kamandee ni tooi yɛli laa ka so ku bɔri ni o ŋmɛm ka so bɔri ni o ŋmɛma nangbankpeeni kamandee maybe n lihimi kamandee survey jiŋa ni paɣaba di yi bi yiri jiŋa ni paɣa yi puhi jiŋli yiŋa di malila alibarika ka mali anfaani pam gari o puhiri jiŋli ni you know ka dini n-nyɛli hali ka dini n-nyɛli even though lala n-nyɛli Amaa ka dini n-dii nyɛ li hali? Amaŋmaŋ kul lihi ma a fɔŋ ni, ka ti ma ninkura ŋɔ ka n yɛr a ŋɔ. Ti bipuɣinsi, bipuɣinsi ban nyɛ bichɔhi, bipuɣinsi ban nyɛ biviɛla, bipuɣinsi ban nyɛ bichɔhi, lala bipuɣinsi ŋɔ, bɛ yɛtɔɣa ka n yɛr a ŋɔ. Bɛ jiŋli puhibu, bɛ jiŋli puhibu, di pɔrimi, ka jiŋli puhibu kɔŋko, o Naawuni jɛma, o Naawuni jɛma pɔra. O Naawuni jɛma, din tu ni o jɛmdi Naawuni shini, o bi jɛmdi Naawuni lala. O Naawuni jɛma pɔra. Know that. So ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa m-bala. Naanzu shee jiŋ kara. Ni yɛli ni jiŋ kara Idi jiŋli. Zumma jiŋli karinni, Zumma jiŋli kani, Zumma jiŋli karinni Idi jiŋli ka n yɛra maa, jiŋ wubila. Hello? So din nyɛ shɛm bala, shee jiŋ kara, jiŋ dibila, nabi jiŋ wubila. Jiŋ wubila, ni yɛli ni jiŋ wubila, jiŋ wubila maa nyɛla kamani Idi chuɣu, Idi jiŋli, both eh, chuɣubili mini chuɣu titali maa zaasa din ka bi puhiri pam. Din nyɛ shɛm m-bala. Lala saha ŋɔ maa a ni nya ka bɛ chaŋ jiŋa ni nti fa ti ʒishɛhi zali. Ka mali ŋuna jiŋli ni ti yi kpe jiŋli ni, Idi jiŋli ni ti yi chaŋ Idi jiŋli ni, a mi di ni niŋdi shɛm. Ti mini paɣiba maa ti gabigabila taba, ti, ti gabigabila taba m-be jiŋli maa ni. Domi bɛ kana ti fa dabba ʒishee zaya. Ka di kuli bɔri, Wɛi ŋaaba, ŋaaba, wɛi kuɣu n-ka ti zaŋ ti ʒishee m-bala. Bɛ bi puhiri jiŋli, amaa di yi nyɛ nolɔri jiŋli la ŋuna. Nolɔri jiŋ, ka nolɔri ni ti ni puhiri jiŋ shɛŋa la o, ka din ka n yɛri a maa, ti yi yi lo noli na ka puhi jiŋ shɛŋa la, din ŋuna o bi puhiri li pam. Ya ŋɔ ka n na bi nya, dama n na ʒi m-puhi chuɣu ya ŋɔ. But when you go back to Tamale, you realize that Tamale bipuɣinsi, niga kam, Tamale bipuɣingu, bipuɣingu kam ŋun nyɛ niga naa zuɣu, yi di jiŋ ŋuna o bi diɛmdi li. Maa mi luɣ shɛli polo din ti nyɛ dimaŋ ŋuna, bɛ bi diɛmdi li. Ka nya ka bɛ mali shili n-chaŋ ti fa niriba ʒiʒiɛhi. N yɛrila jiŋ kara, jiŋ kara ka n yɛri a maa. Ni yɛli a ya jiŋ kara, a baŋ li. Yihim Friday di puuni, bɛ yi di chani Friday gba di so. Jiŋ kara, chuɣubili mini chuɣu titali, o ku puhi li la shee next year. O ku puhi li la ka kpab o sajaara zaŋ ti li. N-zaŋ li yil o duu. Shee chuɣu shɛli din kanna, o daŋ mali sajaara m-bala, ka o yihi li pihipihi li zanazana maa n-zaŋ li daa bahi n-nyɛ so moto suhi n-kpahi ba li ka bɛ zaŋ li baɣili taba m-bo pankɛɛtinim boobooi ka booi bikura ka o noli lihiri ka o voola shirain ni ʒim maa. Maa mi bikura, lipoliponim la, so mi m-booi lipolipo maa ka di ŋmanila o voola shirain ni ʒim. Mali li chani jiŋli ni. Ŋun yaa ni lala binyɛhiri chani jiŋli ka fiksi eyelashes. Ka ninkari maa, a yi nya ninkari maa o ŋmanila hɔɔ. Naabi, hɔɔ, maa mi hɔɔ. N-nyɛ binyɛhiri buɣi. Jiŋli ni ka o chani shɛm maa, jiŋli ni bi maani shili lala m mabia. Jiŋli ni bi maani shili. To nyama, binshɛɣu din niŋ ma lahiʒibisi pam, Surati yɛli ma ni ŋun na ʒi m-mi bɛ mi yɛlila yɛtɔɣa radio ni about a yɛn chaŋ chuɣu jiŋli ni din tu ni a mali shɛm ka paɣi kom shɛm. Ka bipuɣimbila ŋɔ ŋun yɛli ka o call na ka yɛli ni ŋun bi mi ni a yɛn chaŋ Idi chuɣu ni di paɣirila kom, niriba pam bi mi li, bipuɣinsi ŋɔ pam bi mi li. Ŋun mi lan ku su kom naai ka nyɛ binyɛhiri maa booi booi yina kpahi ba moto maa di naami maa. Ŋun bi mi ni di paɣirila kom. Dama o buɣi bankɛɛti niŋ bikura booi booi ka o vuui la shirine ni ʒini maa. Wula ka o lahi niŋ paɣi kom? Di ni tooi lahi paɣi kom? Di ku lahi tooi paɣi kom. Yɛtɔɣa m-bala. Di ku lahi tooi paɣi kom. A mi pumps, pumps zɔri kom pam. Di zɔri kom pam. Hali lipo lipo shɛŋa bɛ ni boori ŋɔ, lala bikura, di gba di zɔri kom pam. Ka eyelash ka di zɔri kom gari lala. So a ku tooi niŋ ŋɔ ka paɣi kom. O yi chanila jiŋli ni ka fiksi o zabiri n-jɔɣisi jɔɣisi zabiri n-chani ti zaya n-kuri Naawuni suli. To lala saha maa Naawuni yi lihiri o suhu zaa yiɣisirimi n-nabi. Amaa o bi mi li, o bi mi li ni a yi bo zabiri pahi a zabiri zuɣu di bi puhiri jiŋli. Ŋun bi mi. A mi a yi zaŋ ŋɔ maa kpi m-paai Naawuni, a lee yɛn yɛlimi ni a fɔŋ li limam kanimi bee? Bee a lee yɛn yɛlimi ni a ya, a yɛri a ka limam, bee a ya bi na ʒini niŋ waazu? Ka bɛ yi na ʒini niŋ waazu, ka daa bi daa bi niŋ waazu, ka bɛ yi na mi niŋ waazu, ka daa bi daa bi niŋ waazu kpa nini polo. Nir kam zaa sa ŋun bo zabiri puhi o zuɣu n-zaŋ li chaŋ ti puhi naa ka jiŋli. Exercise ka a ku niŋ maa. A yi puhi jiŋli ka di bi deei, di mi leei exercise. Exercise ka a ku niŋ maa, ni a deei, ni a burn calories bee wa ka bɛ yɛri maa, ni a nyɛligi a kpam. Di ku nyɛ shɛm m-bala. Zab jɔɣisira bi puhiri jiŋli. A yi bo zabiri pahi a zabiri zuɣu m-bo nyinyɛri pahi a nyinyɛri zuɣu, di ku tooi puhi jiŋli lala kaman ku yɛri a ŋɔ maa. A ni bi mi nyin baŋ ma. To di nyɛ shɛm m-bala. Anytime kam bɛ yi chaŋ jiŋ kara ŋɔ puuni, limam yi ku niŋ salima o pun yiɣisi kpahi ba moto, dimaŋ m-pili maa. Dimaŋ m-pili maa, hal o bi yɛn wum hutuba gba. Limam ni yɛn niŋ hutuba yɛli yɛtɔɣ shɛŋa maa zaa, di zaa bela jiŋli ti they will not listen to it. A nya ka o dii kpahi ba moto, o chanimi maa. O ku yi maa, o ni suhi so moto maa sani, o yɛn ka o yɛn chaŋ ti fuɣi nɛma maa, ka dɔni ka o ku ŋɔri o ka ku kɔɣili la. Ɛɛn, bɛ zaa lola noya o. Binshɛɣu din niŋ ma lahiʒibisi pam ka gbaai ma dabiɛm pam nolɔri ni. Nolɔri ni ka paɣa kam yihiri hijaabi polo. A yi nya o hijaabi, hijaabi shɛŋa bɛ ni kpaɣisi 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 m-mirisi mirisi li niŋ bɛ wɔduropu ni lɔŋ ni, naanzu nolɔri ni din yina. Di zuɣu paɣaba, paɣaba n-tooi zooi pam ka bɛ mali ulcer nolɔri ni. I just don't know why. O ni kuli lo noli maa 3 days, nolɔri maa ni na ku kana first day maa ka o lo, second day maa ka lo, third day maa ni o bleedirimi, ni o nyɛrila o sɔrilim. Naanzu chɛ ka sɔrilim ŋɔ naai ka a yo, ŋuni m-be lan lo noli, ŋun mi m-be n-yo samli. Yɛtɔɣa m-bala. Bee ŋun gba ʒiri ni o malila ulcer. Dagbaŋ ŋɔ, bi shɛba ban ka ulcer naɣizu bi bi yaɣi laa 1% n-ka ulcer. To bi shɛba ban mi ka ulcer maa, to bani m-puhiri jiŋa maa ka lɔri noli. Ban mali ulcer ŋɔ ŋuna ʒiri o ka ulcer shɛli hali ulcer chɛ o ka doo ni o malila ulcer. To binshɛɣu din mali dabiɛm m-bala. O mi yi ku nya o sɔrilim maa naai, o bi lan tuɣi noli maa one. Nolɔri maa mi yi naai, o bi yɛn lo ka ʒiya n-kaani chuɣu dabisa. Ni chuɣu dabisa ka o chaŋ m-be Abrahaman sani ti deei chinchini bee n-deei reesi piɛlli din bi kuɣisi la n-zaŋ li she ni o chanila jiŋli n-chuɣili li ba moto. Naawuni nari la. Man za pun yɛl a ya ni yɛli di zaa. Ka shɛli a mi din tahi li, most of our dear sisters bi believe mi that yaa ni shee o ti niŋ amiliya ka naan puhi jiŋli. O bi niŋ amiliya, jiŋli kani. Ka bɔhi shɛli ni bɔhiri nyɛla kamani a yi bi niŋ amiliya ka kpi, di mi wula ka a yɛn yɛli? Ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli m-bala. O dihi tabili zaa nyɛla shee o niŋ amiliya. Shee amiliya m-beni. O believe mi kamani di o niŋ amiliya o ni puhi. Bɛ ti piri niŋ ŋɔ pam be dabba ya ka bi puhiri jiŋli. Domin niŋ mili n-leeri samli o. A bi niŋ li mili di bee n-leei samli a zuɣu. O mi bi niŋ li mili o pun bi puhi jiŋli ka di mil o. O yiŋa bɛ bi wumsi o ni o puhi jiŋli. Amaa o ba daa puhirila jiŋli ka o ma puhiri jiŋli ka o yaansi puhiri jiŋli amaa ŋun bi puhira. Different different structure ka o lan kpuɣi maa. So o yi niŋ amiliya kuli niriba pam ku be dabba ya ka bɛ yidaannim complainira ni bɛ paɣaba bi puhiri jiŋa. Di beni pam. Ti ni daa fa ni ti ni ban nyɛ afanim ŋɔ ti ni mi li. Ka a ti yɛl a ni o paɣa bi puhiri jiŋli, ka a bo o ka ni o daa pun bi puhiri jiŋli ka a kpuɣ o, ka o yɛn aai ni o daa bi puhiri amaa o daa minila o yɛn kpuɣ o n-taɣi, ka o ti kpuɣ o ka o zaɣisi taɣibu. Lala nim maa mi bannim ka yi laɣira. Lala nir kam bi nyari o yɛn nyɛ doo di bi to. O mi yi ti ku nyɛ doo maa di yi ti bi nyo di zahimi. Naawuni nari la. Naawuni zuɣu paɣ viɛlim zaa ka o mali jilima, ka o nini doo mali jilima. A viɛlim pa a bo kaman binyahari buɣibuɣi a ni. N-nyɛ jiinsibili so n-yina ŋmaɣisiri a maŋa, ka dini n-nyɛ viɛla, ka din mi n-nyɛ dimaŋa. Dimaŋ zaa, ka a mali jilin shɛli, hal ka doo yɛn laɣ a gba ka na sunchira. Oi, bia ŋɔ a mi ni laɣ o n-saɣi bee? To paɣ dimaŋ zaa ni nyɛ shɛli m-bala. Di zuɣu di tuya ka paɣ kam mi li. Every fake lady. Paɣa so ŋun niŋ very fake, fake ladies bani m-buɣiri pumps. Domi o pun bi viɛla. Ka a nya o nini maa di ŋmanila gravel pit. Nabi di ŋmanila karigi, Tamale to Karigi road. Buɣa maa yaɣi nini maa ni. So di zuɣu n-chɛ ka silimiingi yihi pumps na so that ka a zaŋ tanta luɣi shɛli polo din gbi n-gbi buɣa maa. Di zuɣu a paɣa yi ti ku buɣiri pumps, Naawuni zuɣu bi viɛla. Natural girls bi buɣiri pumps. If you are natural, a yi nyɛ natural girl. Kaman natural, kaman viɛlim, ka ti ku lihi a bi kpi o, to o bi buɣiri pumps. To a yi ti nya ŋun buɣiri pumps maa o bi viɛla, chɛ ka o paɣi pumps maa ka a nya o face yɛn ŋmanila gravel pit. Nabi, o din nyɛ shɛm m-bala. A yi nya o face kɔŋko Naawuni zuɣu a ku di o kubu. Hali a ku saɣi zaŋ a tuui shiri luɣ o gba. To ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa m-bala. Di zuɣu a yi nyɛ paɣa ka nini taɣi a maŋa, ka a believe a maŋa, Naawuni zuɣu nyin di buɣiri pumps. I'm telling you, I'm not kidding. Di buɣiri pumps. Vaandinnim maa zaa mata labi and look natural all the time. Ka a lookiri natural. A beautiful girl look very natural. Paɣa yi viɛl o lookirila natural. To ti malila paɣa viɛlli ka chɛ paɣa viɛ. Limaa ka din ni, limaa ŋɔ ŋɔ a di ŋmaai li labi, ka o ti zaŋ pɔms tanti o ninni. Naawuni nari la. Especially our villages, ti tiŋkpansi ŋɔ pirigili beni, bɛ bipuɣinsi bɛ bi mi bɛ ni puhiri jiŋli shɛm. I'm telling you, ka bɛ shɛba dihi tabili ni a yi na bi kuli doo a bi puhiri jiŋli. Ashee ka lala n-nyɛ li. A ku beni beni ti kpe teen ages maa kaman 13 mali chana. Jiŋli za talahi zuɣu, lala saha maa ka bɛ yɛn yihi a fom. Bɛ ni yihi a fom zaŋ sɔŋ, malaikanima ni kpaɣi a fom. A ni puhiri jiŋ shɛŋa zaa, shee bi sabi li. Nir kam zaa sa mi bɛ ni dɔɣi a, ka bɛ sabi zabi jiŋ, ka bɛ sabi a zali jiŋ shɛŋa din tu ni a puhi, number of jiŋ shɛŋa din tu ni a puhi. A bi puhi jiŋa maa paai yɛtɔɣa m-bala. Di zuɣu di tuya ka ti niŋ wild, di tuya ka ti niŋ hard, di tuya ka ti niŋ nimmɔhi n-lihi lala yɛtɔɣili ŋɔ zuɣu. Din chɛ ka n dii bi dalindi kpari dabba polo nyɛla kamani dabba ŋuna I can testify to the fact that 99% of dabba doo yi ku beni n-ti bi balaga 99%, 1% maa ko m-bi puhiri jiŋa. 1% maa kɔŋko m-baɣa n-ka jiŋli ni. Ti mali tuun biɛri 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 amaa jiŋa maa ŋuna Naawuni zuɣu dabba ŋuna n-saba kpa n-ti puhira. Ti puhira. Ya 1% kɔŋko m-bi puhi. Tiŋ kam zaa sa ka a yi chaŋ ka bɛ yɛn yɛla bi shɛba ban saɣi dabba ka bi puhiri jiŋli, a ku yɛn pubi a yɛn pubi mi kɔbigi puuni vaabu yim. 91% kɔŋko ka a yi nya ka bɛ puhiri jiŋa. Bɛ pun bipuɣinsi, bipuɣinsi ban na ku nyɛ bichɔhi bibihi timsa maa, ban na ku yiɣisiri na maa, m-booni ba mi bibihi timsa. Ban na ku yiɣisiri na nyɛ bibihi timsa maa, ku pun ba kaman kɔbigi puuni, vaabu, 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 vaabu. A ti kɔŋ nyɛla ban puhiri jiŋli, bɛ bi yaɣi lala. Occasion bee zamaatu yi ku niŋ ka a yɛn kana ti yihi bia ŋɔ puhiri jiŋli, bia ŋɔ puhiri jiŋli, bɛ yi ku paai bɛ bihi pia, A yɛn yihi ban puhiri jiŋli, a ku yihi ba paai niriba anu. Lala yɛtɔɣa ka n yɛri a maa, di mi yɛtɔɣa m-bala. Di tuya ka ti yiɣisi zani lihi lala yɛtɔɣili ŋɔ maa zuɣu. Bipuɣinsi ban yuma bi saɣi shɛli from 13 years zaŋ chana, bɛ je jiŋa puhibu. Hali bɛ pam gba, bɛ bi duuni dulima ka gbaari kom, ka o tooni zahi baɣibaɣibaɣibaɣibaɣibaɣi ka di ka dayuɣu. Ka da yuɣi bim maa. Naawuni narila nabi. O bi duuni duli n-ka gbaari kom. I'm not kidding, just find out. Ni yɛri maa ni tooi yɛra ka di ŋmanila kaman siya ka n niŋda. But o bi puhiri jiŋli, o bi duuni duli n-ka gbaari kom. So a ti ku nya bia ka o tooni, o pe to tooni ka di ku chahi chahi dolo. Naɣila o bi duuni duli n-ka gbaari kom. Maa mi duli m-mali yaa pam. Di chɛhirila piɛtonima. A ti ku nya o piɛto gbunni, nabi ŋun piɛto gbunni time kam di chɛhirimi ka di designer mark. O ku dan beni ni o malila white, a bɔhi a bi mali green. Di bi nyɛ ti a mali white ni a mali green o, it's none of our fucking business. A din ku nyɛla kpaŋla a maŋ ka a puhiri jiŋli. Din nyɛ shɛm m-bala. Especially our villages n yɛrila ti tiŋkpansi ŋɔ. To tiŋkpansi ŋɔ ŋuna hali di shɛba tooi paari ti ninkura ŋɔ pam gba. Ka o ku puhiri jiŋli, o puhiri viɛnyɛliŋga amaa o ku tooi karim Fatiha. M ma Naawuni tim a alaafee. Naawuni chɛ ka a baŋ Fatiha. Fatiha n-nyɛ jiŋli saafi. Di kani jiŋli ku tooi yooi. Fatiha yi kani jiŋli kani. I just want you to know that. Fatiha yi kani jiŋli kani. But bipuɣinsi ŋɔ shɛba kpaŋdi bɛ maŋa hali o ku tooi chana ka yaa tɔi ba ka o baaji ni. O ku tooi chana ka yaa tɔi ba ka o baaji ni. I'm telling you, ti bela ti yila Accra di niŋ dabaayi di yuuya bela. N chanila Accra ka ti paai Kintampo ka zani ni ti di bindirigu m mini bipuɣimbila so n-daa ʒi m-baɣi taba. N daa jɔai o pam loori maa ni, m mini o daa bi yɛli yɛtɔɣa garigi taba. Ti ni ti paai ka ti yi ni ti puhi jiŋ, n daa milila tinzun nir n-nyɛ o. O ni daa pun kanna ni o ti kpe loori ŋɔ, niriba pam daa pun ŋmɛrila sala. O, ya polo bi, shee a daa nya o ni ye liiga shɛli ni o ni so binshɛɣu, ka o bi garigi so ka ka ti kpe loori maa. Ka ti paai Kintampo ni ti ti puhi jiŋli, ti ni shee loori maa ni, ka o tim o baaji puuni n-yihi yaa tɔiba n-yihi chinchini n-so n-gba chaŋ ti joini jiŋli ka kanna ka so bi lahi bɔŋɔ. So some of them are trying. A yi nyɛ bipuɣimbila ka tumdi tuun biɛri ka wula, zoom pam ka a puhiri jiŋli. Naawuni zuɣu ku tum maa tuun biɛri. Gili niŋ maa binyahiri ginda, ku tum maa tuun biɛri. But make sure that ka five daily prayer ti jiŋ a nuu ŋɔ ka din bi yaɣiri a zuɣu. Hali di yi yaɣi a zuɣu, nyi kpaŋ maa maŋ pam ka a yo di samli. Ni yɛri a yɛtɔɣ shɛli m-bala maa, tum maa tuun yoli m balibu kam. Tum maa ku niŋ maa a ni bɔri ni a niŋ binshɛɣu kam, ka puhiri jiŋli. A yi puhiri jiŋli, jiŋli maa mɔŋdi a mi ni tuun shɛŋa a ni tumdi maa. Ni yɛri yɛtɔɣ shɛli m-bala. A yi puhiri jiŋli, jiŋli maa mɔŋdi a mi ni tuun bɛ shɛŋa a ni tumdi maa. So nir kam yi puhiri jiŋli ka di nyɛ jiŋ maŋli, o bi tumdi tuun biɛri, o bi zura, o mi bi niŋdi zina. One, nyini bi puhiri jiŋli, biɛɣu mi n-neei a ni deei a ni donate paai kaman bunii. Biɛɣu mi n-neei a ni niŋ bini maa paai bunii, bunii ni ʒii bunii. Dindee yi niŋ ka a mali alaafee m-bala. Di ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa m-bala. Di zuɣu di tuya ka ti niŋ nimmɔhi pam. Sokam zaŋmi yɛtɔɣa ŋɔ biri o yiŋ dundɔŋ. A mi n-nyɛ bipuɣimbila ka na pɔbigiri na, ka zooi pam. Bia kam ŋun be biɛhigu puuni ka bi puhiri jiŋli, o kpirimi. O yɛn kpiri bi to. A bi nya dɔri bibigira ni yirina ti gbahiri ti, ka di nyɛla lala dɔriti maa gbahiri ti mi ti tuun biɛri shee. Nir kam zaasa ŋun nyɛ bipuɣimbila ka je jiŋli puhibu, Naawuni zuɣu a yɛn kpimi. A yɛn kpi di bee n-to. Nir mi yi kpi n-kpe gballi puuni ka bi bɔhi a jiŋli ka jiŋli paai, Naawuni zuɣu a binshɛɣukam paaya. Din kam kpalim maa Naawuni yɛn chɛli m-paŋ a, nyini mi bi puhiri jiŋli. Amaa ka lee biliivi ni a ni kpi, because a mini a zo n-ku beni ka o kpi, so a biliiviya ni a gba ku tooi beni ti labi beni, but you don't pray. Ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa m-bala. Shee ʒiri ni maɣim. Ʒiri ni maɣim. So o chana doo kam yi ku boli o mi ni o yɛn liɣi o mi. That's the lifestyle shɛli bɛn adopti. Doo kam yi ku boli o ŋun maa nyɛla ni o yɛn liɣi o mi. Di bi tu ni a mali laam maa. Nyin yi ku chani ka doo boli a, bɛ yɛn laɣim a mi maa. Di bi tu ni a mali laam maa. Din tooi niŋ ka di nyɛla a yɛla nɛma ka di bi chaŋ viɛnyɛliŋga ti a, di zuɣu ka bɛ boondi a maa. Amaa a ku baŋ. Bipuɣimbila n-chana lala saha maa o biliidirimi. Ka chana ka ba moto chana. O ni biliidiri maa ka ʒim maa yirina, excuse me, gaafariya, ka shɛba ʒi kpalli naŋgban kpaŋ ha ka nya li, ka bol o ni bɛ ti yɛl o ni o bom binshɛɣu so, ka o snɔbi ba ka chaŋ. O zaŋ li mi kpe daa ni. O kpɛla daa ni ka so ti nya li ka yɛl o, ka o labiri gariti lala nachimba maa sani ka kpalim kaɣiri lihiri ba, o bi bɔri ni vi n-gbaagi o maa. Di zuɣu a yi nyɛ paɣisaribila ka a chani ka bɛ bol a, di mali maɣim, hal bɛ yi ku yɛn laɣ a gba nyin chama. Paɣa n-nyɛ a, bɛ nam a mi ni ti laɣ a yaa? A wumya bɛ? Bɛ ku nam a mi ni shee ka ti laɣ a, amaa a bi laɣ paɣa ku tooi mali paɣa. So di nyɛ paɣa bee bipuɣimbil viɛlli ka chɛ a, nyin ku chaŋ ka bɛ bol a, laɣa ka bɛ ʒi kpe laɣiri girls. Lala ka a gba gariti kpe biɛɣu kam. A yi mi ni ʒi shee shɛli bɛ ʒimi laɣiri girls, bo ka nyin gariti nimaani? A gba yi lahi gari nyin taɣimi soli. A nya ti ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa bee? Puhimiya jiŋa man ni ku bɔri shɛm m-bala. Domi jiŋli zuɣu ka Naawuni nama, Naawuni jɛma zuɣu ka o nama. So a bi jɛmdi Naawuni viɛnyɛliŋga, a ka kɔre. Hal nir yi bi puhiri jiŋli viɛnyɛliŋga gba, Naawuni zuɣu o ʒi o suhu ŋoorimi. O ʒi o malila suhuŋooli. O yi laɣim ʒiya ka sokam puhiri jiŋli, ka ŋun bi yiɣisi chaŋ ti puhi maa, di disturbiri o mi. O yɛli, Oi, bɛ ti ka a ti yɛli ni di n-ŋɔ n-ŋɔ n-ŋɔ. Bɛ a ku chaŋ bɛ ku laɣim gbum nimaani. They no dey pray. Biɛɣu mi ne ka bɛ ʒiindi shɛli polo. Bɛ mi ni ʒiindi shɛli polo maa, so yiŋ sambani ni ba, o mi gba bi yɛri ba shɛli. Bɛ ni yɛri yɛtɔɣ shɛli m-bala, Ti nachimba bee ti paɣisara ŋɔ, Naawuni malimi ba, Naawuni malibu ba ni ku bɔri ni n yɛl a yɛtɔɣ shɛli m-bala. So five daily prayer, jiŋli bi zami ti paɣ so ŋun kuli doo. Aai, jiŋli bi zaya lala. Di zami ti musulimi, when you believe you are a committed Muslim. Di tu ni a puhiri jiŋli. Di bi zami ti ni kaman di shee a ti kuli do ka naan puhi jiŋli. Jiŋli bi zaya la ka dabba mi tuma n-nyɛ li. Binnamdili kam ŋun nyɛ ninsala, a tuma nyɛla jiŋli. Naawuni ni nam a binshɛɣu zuɣu m-bala. Puhimiya jiŋa, dimiya suɣulo. Puhi ti paya m-balindi ba mi. Puhim, a ku lahi nya o nyin yɛli dim suɣulo, puhimi jiŋli. Yi balindi ba lala bini puhili. I asked a lot of girls during my survey in some villages and they admitted that ka bɛ yɛli kaman ni yaa ni ban tɛhirimi ni five daily prayers Jiŋa anu ŋɔ ban tɛha zaasa nyɛla kaman dee ti jiŋa anu ŋɔ. Di nyɛla ninvuɣ shɛb ban puhiri ninvuɣ shɛb ban be dabba ya bana m-puhiri jiŋa ŋɔ. To di ni nyɛ shɛm m-bala. Amaa ka lala n-nyɛ li. So di tumi ka nir kam zaasa ka o mi li, ka chɛ ka di be a hankali nyaaŋa, ka chɛ ka di be a hankali lɔŋni. Di tu ni nir kam mi li, ka chɛ ka di be a hankali lɔŋni, ka chɛ ka di be a hankali nyaaŋa. Ni di bi zamdi shɛli a niŋ amiliya ka naan puhi jiŋli. Man pun yɛla, ninkura ŋɔ pam ku beni, o ku puhirila jiŋli hali Faatiha o ku tooi karim. Naawuni chɛ ka bɛ baŋ li. A yi mali a ninkurigu ka o puhiri jiŋli ka ʒi Faatiha, yɛtɔɣa m-bala. Shee jiŋ kara, shee Naawuni yi paai ti a, eh, di yuli chuɣu dali. Naawuni yi paai ti chuɣu ni, a ni nya ka bɛ paŋ pɔŋsinim buɣi, ka paŋ nɛma ye. Hali o bi paŋ pɔms puɣi gba, amaa o yɛn paŋla nɛma ye. M paŋ nɛma n-ye, paŋ paŋ paŋ. Ŋun bi shɛɣu ka nyɛ, a gba nyɛ o ka o dirɛsi chana ka di yɛn from head to toe o paŋ li mi. M paŋ namda piri, m paŋ eh wig, m paŋ wig n-zaŋ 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 pili binshɛɣu kam zaasa n-to m paŋ ba moto. Ka di ku nyɛ pala zuɣu pii pɔɔ pii pɔɔ di ŋma o loya noli maa biɛɣu pihita yi shee yiri. Naawuni mali m ba. But when I say somebody dey vex, but it's none of my fucking business. That's the truth. That's the truth. Masa, that's the truth and we must say it. 99.99% bipuɣinsi n Dagbaŋ bi puhiri jiŋa. They no dey pray. O ku puhi jiŋli, jiŋli kani, o ku puhi jiŋli shee ʒiri. So bee ni a di tum tuun yoli, tuun yoli n yoli ŋuna sokam tumdi li mi. Tuun yoli n yoli n yoli n yoli n balibu kam ŋuna sokam tumdi li mi. But make sure that ka a lan tumdi Naawuni ni bɔri shɛm. Ti ni dii tumdi Naawuni ni bɔri shɛm, a ni nya ka ti gba suhuyurilim niŋ. A mi Naawuni ni niŋ a ka a sabi shikuru hal ka kɔŋ paasibu, ka a je jiŋli puhibu. So bo ka nyin kɔŋ suhi Naawuni ka Naawuni ti a? Bo ka a bɔra? Ka daa a ni je jiŋli puhibu maa, saha din ka a suhiri Naawuni, saha din ka a suhiri Naawuni tiri a ba, saha din ka a suhiri Naawuni tiri a ma, a ni je jiŋli puhibu maa, a ba ni a ma ni dɔɣ a maa, bɛ dɔɣ a mi ka di mali daliri. Saha din ka a suhiri Naawuni tiri ba, saha din ka a suhiri Naawuni tiri a ba, saha din ka a suhiri tiri a Naawuni tiri a ma. A je jiŋli puhibu, so a ni bi puhiri jiŋli maa, nyin bi mi li. Bɛ pam zɔrila jiŋlahi. Naawuni zuɣu, a ku zaŋ jiŋli a ti o yɛn vaami guui. Naɣila jiŋla shɛŋa din suri ka o kpe o ŋɔ, Prince niŋ jiŋlahi la. Zuŋɔ Prince, asibaasi ŋɔ a yi n zuɣu ni n ka paɣa, ka ni ka paɣa maa m bini mi bi gbɛri a duu. Bee ka laa, m binshɛɣu bi gbɛri a duu, m bini bi gbɛri a duu. Doo n-daa maa ni o ka paɣa ni o mi nyɛri daara. A o ka paɣa, a doo mi nyɛri daara. To di nyɛ shɛm bala, n ka paɣa, n ka paɣa, paɣa mi kum bi mali ma. Bee ka laa? Di zuɣu m mali paɣa ni m bo ni mo di ŋuna ka hujja n-nyɛ li, ka daliri n-ku nyɛ li ni n ka paɣa di zuɣu ni m bi diri li ma. Ka ni ka paɣa, limam yi ka paɣa, yi bi tiri o paɣa. O yi nyɛ limam ka ka paɣa, yi tiri o mi paɣa. Amaa yi ku yɛn zaŋ li pa pɔhim zuɣu ka di ku nyɛla, o ka paɣa, o ka paɣa, paɣa n-diri limansili. Zanduli malila paɣa ka yi mali limansili maa tiri o. O ka paɣa, o ku chanimi gindi o mala bee o ka, o ka, o ka binshɛɣu shirila m-bala. Di ni nyɛ shɛm m-bala, ti na ku be soli maa zuɣu. So just watch out, I'll be telling you something about prostitution, granting of sex for material rewards. Ʒii ŋɔ maa part 1 and 2 di gariya. 3 and 4 is loaded. I'll be telling you something about prostitution. Ŋuli nyɛ prostitute, ŋuli nyɛ jaɣimilo. I'll be telling you this. Just watch out. 99.1 FM, Dasuma Radio, Voice of Sankara Yili. Nebo. Ayami. So ti na ku be soli maa zuɣu. N daa assistant limam Zanduli maa mi Zanduli ka n daa zaŋ n yili n daa n yili assistant zaŋ ti domin Alaji 19 nim daa yɛli ma ni di niŋ ka o di vi shɛm maa. Din niŋ ka bɛ daa zaŋ li maa n-sili maa zaŋ ti ma maa, di zuɣu ni n zaŋ mi n-deei n wulan tali maa n-zaŋ ti Zanduli. Naa gaafara. Yeah, Zanduli gba testify a fact that I don't know whether bia maa a daa yɛn laɣi o mi bee, but o yɛli ma ni ni ku yɛli yɛtɔɣ shɛli maa ni pali n-nyɛ li because ni deei shɛli ka bɛ gba daa ʒi daa ni, ka bi so garita with laa waist maa, irin o bleediri ka di niŋ waist shɛli ka bɛ boli o na ni bɛ ti mali li, ka o mi labi yɛn laɣi o mi. Zanduli n-nyɛ ŋun o daa mini la yɛn lɔɣi dama o mi a yɛtɔɣa. A daa ku yɛn lɔɣi o mi gba ku chɛli li nimaani. Ka o mini la bi yɛn lɔɣi o mi ni ka zaɣisi ka di nyɛla bɛ nyɛla something wrong about him. So you are lady and we must friend you. Paɣa n-nyɛ a shee ti ku laɣ a. So o yi bi laɣ a ŋɔ yɛn laɣ a. Ka crime mi n-nyɛ li ni paɣa chani ka doo boli o na ti lɔɣi. Ka taali n-ku nyɛ li. It's normal. Taali maa nyɛla ka a laɣi paɣa ka niŋ o zina. Amaa m bɔri a mi ŋuna ka taali n-nyɛ li. Bɛn lɔɣi o ka niŋ o zina maa ŋuna. Ti daafanim yɛri ti ni Anabi daa deei so daa kana ti yɛli Anabi o ni nyɛ paɣa bɔri shɛm, ka Anabi booni ka daa o pun laɣ o. So laɣibu maa ŋuna, pali n-nyɛ li, shee a ku laɣi. Hali dee limam ni ʒiya ŋɔ, limam gba laɣira. Hali limam gba tuɣi laɣiri bɛɛbɛɛ. So di nyɛ shɛm bala. So ka taali n nyɛli, you are lady and we must friend you. Hali o ku boli a na ni o ti laɣi ka a bi bɔri gba. Ka a chɛ ka di chaŋ. Ŋahiba n di bi bɔra ka taali n nyɛli. Bɛ daa tooi chɛli lala ka problem bɛni ka so boli a na ni o mali niŋ a, ka nyin bi mi ka ku dibigira. Ka di ku bala, wei bɛ laɣiri paɣaba pam, bɛ laɣiri paɣaba pam bo ka nyin bɔri nimaani. Mali lala m-bala. Paɣa so ŋun ti bi viɛla, ŋun gom mali the slogan of bɛ laɣiri paɣaba pam. Paɣa biɛɣu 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 a bɛ pam. Nabi Naawuni niŋ kpabili bahi a nini polo, a bɛ pam. Paɣa so ŋun kuli bi viɛla, ŋuni n-gom yuri bɛ laɣiri paɣaba pam yɛltɔɣa. Kpahimma, paɣaba ayi ku chana, bɛ yi ku chana bɛ niriba ayi n-ku doli tab chana, ka yino be ka yino viɛla. A ku boli sister ŋun bi viɛli maa ŋuni n-yɛn ŋmaligi lihi na first. Dama o bi viɛla, bɛ bi saari o. Ŋun kuli be maa zaɣ biɛɣu yaa Rasulallah maa, ŋuni n-yɛn ŋmaligi na first, ka a sister dim suɣilo ka nyini a kpee maa, ka o yɛn ni o di chaŋ, laa ka bɛ be kpe laɣiri girls. Di chaŋ nyama, di chaŋ, laa ka bɛ be kpe laɣiri girls. Do boli ku niŋ ka di pa ŋuna. Paɣa biɛɣu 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 m-mali tuuni. A yi nyɛ paɣa viɛlli ŋɔ, a di bi tu ni a mali tuuni. You are beautiful and you know, so yi boli a ni o ti kpe a viɛlim mahim ni a tiri o mi chance. You understand? O boli a na ni o ti nya a viɛlim. So din nyɛ shɛm m-bala maa. You are beautiful and definitely a ni ku viɛli maa shee niriba laɣa. Nyin yi ku yina ku doli soli ŋɔ n-ku chana, n-ku chana ka so kuli bi laɣira ka daa ku zooi a maŋ nyaaŋa. A yɛn ai, yɛndinima n-ti a, bɛ dii bi mi what's up yaɣɔ. Ehe, amaa a yi niŋ maɣim zuŋɔ n-niŋ maɣim biɛɣuni, n-niŋ maɣim daa, a sa ti yɛn bɔrila doo naya ka ku nya. Ka di ku vurila bia ŋɔ maa mali two known pam. Bia ŋɔ maa mali two known ba, a doo bi bolibu ka a gba booni laa. Nyin mi bia di gari paɣa, bia kam yi ku gari shee nyin bol o. Ni yɛli maa, n-ŋɔ so be nimaani yɔhira, a gba laɣiri paɣiba pam, a booni girls pam. Biɛɣu n-neei ka a yina yi ʒi shee maa, a ni boli bihi paai bihi anii. Wula? Bia viɛlimi bihi anii ni ʒiibu nii. Di bi chaŋ. So ti yɛri yɛtɔɣ shɛli maa m-bala, a ni tooi chani ka so bol a, ka di nyɛla o bol a mi na ni o ti mali binshɛɣu niŋ a niŋgbuŋ puuni, amaa ka ni laɣibu. But everybody, every lady feel that o ku chani ka doo bol o, o yɛn laɣim mi maa. Paɣa malila binshɛɣu a ku bol o, o ku turn o hankali, o hankali zaa ka o yɛn laɣim mi maa, o yɛn laɣim mi maa. Di zuɣu n-chɛ ka man bi puhiri niriba. Ɛɛn, din ŋuna man bi galindi li. A yi nyɛ paɣa ka bi puhiri niriba, it's normal. Paɣa bi tu ka o go n-chani puhiri niriba yira yira. Nyɛ yi ku gari ghetto shɛli ka bɛ ʒiya, a pun puhiri ba. A niŋ bi laa? Bɛ bi puhiri laa? Ka a mi gba ʒi ghetto bɛ o gari ka bɛ puhi ka a niŋ bia ŋɔ maa bi tiri jilima. Paɣa bi puhiri dabba laa? Paɣa bi dii bi pu gariti puhiri dabba yiriŋ yiriŋ laa, di bi niŋ laa. O ni tooi puhi ba di tu ni di bala. So a gba yi ʒi yi ʒishee ka paɣa gari ka bi puhi, ku take mi li normal. Naawuni zuɣu ka n yɛri a maa. Just take it normal. Paɣa bi tu ni o dii go m-puhiri dabba laa. Chɛɣu paɣa ku gari ka puhiya, n-lan lab gari ka puhiya, n-lan lab gari. Tɛɛdi maa shee so bolo. Bɛ yi bi bolo, ban ʒi nimaani ŋmari ʒiri bɛ ʒishee maa ni ŋ-ŋɔ, bia ŋɔ o tiriti la sikola. Amaa chɛ ka m ma paɣa kpee so gari n-lan lab gari ka puhi ba, n-gari ka puhi ba, bɛ yɛn ni so n-yɛn nyɛ o. Din be ti m-bala ninsalinima, ti yɛla to pam. Paɣ ninkurigu yi ku gari one ka puhi, n-sala n-gari two ka puhi, n-sala n-gari ti Naa zuɣu bɛn kpuɣi bɛ nɛma zo nimaani ni o bɔri ni o ŋub ba. Amaa chɛ ka bipuɣimbil gari m-puhi ba ka lan puhi ga so n-ko n-ʒini nimaani ka ŋma ʒiri ni o sɔŋ o mi lahi. Ninsal bo n-lee nyɛ nyini ka bɛ ko n-sɔŋ n nyini lahi biɛɣukam? Lala mi yaa maa ti je laa? Paɣiba maa puhiya jiŋa dim suɣulo. A very beautiful girl puhirila jiŋli. Bia nini ti tuɣi o viɛlim Naawuni zuɣu ka dabba nini tuɣi o viɛlim. To ŋuni m-puhiri jiŋli? Man pun yɛli, I will be telling you something about who is beautiful. Bi viɛlli kam puhirila jiŋli. Make sure ka a nyɛ wife but not lady, ka a nyɛ wife, ka a nyɛ paɣa. Ooi n doo a paɣa ŋɔ maa ŋuni m-po Naawuni paɣa m-bala. Naawuni tim ti lala paɣaba. Ooi n doo a paɣa ŋɔ maa ŋuni Naawuni zuɣu paɣa m-bala. Paɣa kam tuya ka o nyɛ paɣa, a wife material. Ka nir kam zaasa yi laɣiri a gba ka o nia nyɛla di tu ni o zala because of character. A puhiri jiŋli ka mali hali viɛlli. Paɣa yi ku puhiri jiŋli o daalijanna kpɛbu bi to. Zina n-yɛn kpɛhi niriba pam buɣim ni, Naawuni guli ti. Bɛ paɣa yi ku puhiri jiŋli, paɣa ŋun dee yi ku puhiri jiŋli ka nyɛ doo kuli, ka nyɛ do mahili kuli, n-nyɛ doo yili mahili kuli ti ʒiya, bole la yɛn muŋ o ka o ku, bole la yɛn muŋ o ka o ku kpe alijanna, bole yɛn muŋ o, naɣila bɛ baajinim vubu la. N yɛrila munaafichinima, munaafikibihi, di kɔŋko, o ku chɛ o munaafichi niriba baajinim vubu, ka chɛ binshɛɣukam zaasa, ka puhiri jiŋli ka jɛmdi o yidana. Because paɣa daa alijanna bela o yidana naba lɔŋ ni, ka a balim o ka o wuɣi ka a kpuɣi. So zuŋɔ a ka yidana ka kpi, a mi bi puhiri jiŋli. Ŋun ka a yɛn balim ka o wuɣi ka a kpuɣi, yɛtɔɣa m-bala. So paɣa ŋun daa yi ku puhiri jiŋli, Naawuni zuɣu, ŋun kpɛla alijanna ka ʒiya maa. Naawuni zuɣu ka n yɛra, a yi ŋun ŋuna alijanna ni ka o be maa, doo m-mali yɛli gola. Doo m-mali yɛli gola ka o daa alijanna kpɛbu yɛn ŋmanila din niŋ tom gba. Bɛ paɣa ŋuna, paɣa ŋun yi ku puhiri jiŋli ka nyɛ doo yili viɛlli ʒini, Bole yɛn chɔ ka o ku ku kpe alijanna. To zom Naawuni ni ku yɛri ŋɔ, a na bi puhi lahisari, hal a di bi puhi subaayi. Yiɣisima n-zaŋ subaayi, ka zaŋ azafari n-zaŋ lahisari paai di yi paai din woli taba. Yiɣisim pumpɔŋɔ, puhim ku kabili li laɣim, because a bi puhi, a yi gbihiri ka bi neeg a, a bi puhi, a mi gba mini so ni gbɛri, a mi gba ŋun mini ŋun gbɛri maa, o gba puhirimi, o yiɣisim puhi subaayi, a mi o neeg a mi ka a zaɣisi bee o bi neeg a. To zom Naawuni, ku yiɣisima, ti ni ku ʒi saha shɛli ŋɔ. M paɣa kom puha subaayi, subaayi maa nyɛla dibaayi, ma bi shɛba bi mi li. Subaayi maa dibaayi, azafari dibanahi, lahisari dibanahi ka bɛ ni li laɣim. Naɣazu di paai din woli taba ka guhiri magariba mini ishaayi. Chɛliya ka ti zaŋ jiŋli n-zooi ti bihi. So a yi zaŋ jiŋli zoogi a bia, o gba yi dɔɣi bihi, bɛ gba yɛn puhirila jiŋa. Ka o gba ti dɔɣi ka o yaansi ka bɛ ti puhiri jiŋa, bɛ bee m-be yolim yolim. A ku mali a bia ka o yira, o ku yi o kpɛrimi na yuŋ time shɛli. Ŋun dee yi pili jiŋli puhibu Naawuni zuɣu, a ni nya o yɛn taɣi shɛm. Jiŋli maa yɛn chɛmi ka o baŋ ni o ni niŋdi binshɛɣu maa tuumbiɛri m-bala. Jiŋli maa yɛn chɛmi ka o baŋ ni dance chandi di bi viɛla. Di yɛn chɛmi ka o baŋ ni n yi sambani ni ti yuui di bi viɛla. Di yɛn chɛmi ka o baŋ ni n disrespect o parent bee m bi ti o niriba jilima di bi viɛla. Jiŋli maa yɛn mɔŋdi o mi lala binyɛhiri maa zaa. A nya ka yi niŋ free dundɔŋ ni. Amaa o bi puhiri jiŋli, nyin mi baɣa kani. Ka a naan yɛli, Wei, man bum bu o mi je, nyɛ n-ʒiri. Bondali. Ti ni yɛli yɛtɔɣ shɛli maa, bondali ka a bum bu o je m-piri ba. Man yɛli yɛlimi je. So a ni yɛli je maa mi ku ka a yɛn yɛli yɛtɔɣ shɛli ka o taɣi. So di tuya ka ti wumsi ti bihi kaman Musulinima. Di bi tu ni ti wumsi ti bihi ka bɛ adoptiri Christian faith. Ni ko n yɛla shɛm m-bala maa. Ka bɛ be biɛri shɛli Musuli ni bi be. Hali pumpɔŋɔ gba ti Christians ŋɔ gba di ŋmanila bɛ pa so ti. Di pa so, bɛ pa so ti bipuɣinsi ŋɔ pam gba. I'm telling you because some of them when you look at them jilin shɛli din be o ni ka Sunday paai hali Sunday paai ŋun ku chaŋ a ya o chanila church. Nyin mi ko n dola nimaani shee ʒiri Friday ka a doli nimaani n gbi hali domin yuŋ laasabu gbihi ka a doli nimaani n gbi hali n nyɛ binfɔba puhi tab hali ka di kuri suli hali yɛli ni bo n bala. Naawuni mali ti pirinim ŋɔ maa ti ti. So I agree, man agree ya to the fact that 99% of ladies they don't observe five daily prayers. Bɛ je jiŋa puhibu. Naawuni mali m ba ti ti. Ti ni ku bɔri ni ti yɛl a yɛtɔɣ shɛli zuŋɔ m-bala. Ni ti a soli ka a boli na, I don't care, ni ti a soli ka a boli na. 024617 024617 bee o 3720 0 ok number maa number maa na vumi m maa. Bɛ ni ti a soli ka a boli na after reading some few LPMs to you, ni ti a soli ka a boli na ka nya a ni yɛn zaŋ shɛli n-zaŋ pahi ma.